Y bueno, gente, pues aquí estoy recibiendo el Watch and Shiny, que lo pueden obtener desde ahora, desde el 8 de agosto, no sé hasta cuándo, pero lo estoy recibiendo el 8 de agosto de 2025. Y bueno, y aquí viene el Watch and Shiny. ¡Vamos! ¡Bien! Suscríbete, dale like.